I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. There aren't enough seagulls in town. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Who has died? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Does one have to use wine to make sangria? Yes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Does she love me? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Mead isn't as sweet as that. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Welsh isn't the oldest language in Europe. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Was the man killed? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? When will we go shopping next? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? She was born in the 18th century. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? I phoned, didn't I? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad.